Уроженка села Баурчи Стефанида Карасини в России около 15 лет живёт. Там она продвигает культуру гагаузского народа. Ne kalmış bizä bizim dedelerdän, dädulardan, babulardan. Всё то, что осталось нам от бабушек и дедушек, от родителей, и те обычаи, которые я помню, у нас в доме отмечались, там отмечаем. Летний праздник Русали проводили, Бабий день, и впервые в этом году фестиваль ковров отметили. Yaptık yanvarda. Şindi yaptık фестиваль ковров, первый фестиваль ковров в Санкт-Петербурге 31 августа. Kutladık mamuyu da, mamuları sayılı. O günü dä geçirdik gözäl. Живя за рубежом, Стефанида Карасини стала сильнее ощущать тоску по родному краю, традициям и обычаям гагаузского народа. Тогда она принимает решение открыть что-то родное в Санкт-Петербурге. Стефанида отмечает, что гагаузские одеяния придают особую атмосферу на чужбине. Angı erä teklif eder, orada götürerim atributları. Nesoy sıra olêr, o sıraya görä dä götürerim atribut, hem dä yapêrım sţenariy. Da göstererim sayılı adetlär. Очень хочется, чтобы наш народ воспрял и почувствовал, что мы гагаузы. Видя меня в национальных костюмах, многие гагаузы вспоминают о своих корнях, поэтому я стараюсь продвигать это дело. Palatar, pat koyêrım, sofra, bakırlık, ne dä, это, onnarı te koyêrım, обязательно ikona. Biz inan insannar, bän ikonasız bir erä çıkmêêrım, duasız da bir erä çıkmêêrım. Onnar lääzım, ilk onnarı gösterelim. В Санкт-Петербурге Стефанида продвигает гагаузскую культуру, принимает участие во всех мероприятиях, связанных с продвижением гагаузской национальности. Şkolada uşaklara gösterdik Piterdä быт гагаузов, обычаи, традиции гагаузов. Sevindilär, uştulär dä hepsi. Sora düünnärä dä çaarêrlar göstermää bizim adetleri. Çok erlerä çaarêrlar. Куда бы ни приглашали, я везде выставляю свои атрибуты. Наряжаю гагаузскую комнату, украшаю её портретами, вышивками, коврами, рамками, гагаузской софрой и обязательно иконой. Гагаузы верующий народ, поэтому икона должна быть на первом месте. O üzerä savaşêrım götürmää bütün ürektän bu işi. Da, demäk, unudulmasın bizim gagauzluk. Neredä dä olsak, biz diil lääzım kaybedelim adetlerimizi. Da götürelim, gösterelim da bizim genç evlatlar te ötää dooru, onnar da götürsün baka-baka bizä. Стефанида добилась того, чтобы в Доме национальностей Санкт-Петербурга был выделен уголок и для гагаузского народа, где она планирует выставить гагаузскую коллекцию. С целью пополнить её уникальными предметами гагаузского быта она приехала на родину. Kollekţiyalan bän isteerim göstermää mini-teatr. Nicä, ani düünneri, bizim adetleri, düünneri, çotra olurdu, fenţä olurdu. В своей коллекции я хочу создать мини-театр. Наши обычаи, свадьбы, сватовства, чотры, хоры и другие. Хочу, чтобы в Санкт-Петербурге узнали больше о нас. Te Дом национальностей orada baaşlamaa, da bizim dä görsünnär rubalarımızı, açan gelecek başka insannar, te orada görsünnär bizi dä. Ani biz dä var, bizim dä var kendi rubalarımız. В свадебную коллекцию вошли 28 кукол, созданных рукодельницей бешалминского фольклорного коллектива «Седеф» Еленой Чебан. Bän onu yaptım o insana deyni, o onu alacek, hem dä bän sevinerim, ani o gösterecek ileri dooru orada gagauzların adetlerini. Я изготовила их специально для Стефаниды и очень рада, что они будут представлять наш народ в Санкт-Петербурге. Свадебная коллекция кукол состоит из жениха с невестой, девера и других почитаемых на гагаузских свадьбах гостей. Te çocuun tarafından, kızın tarafından, hem dä te düüncülär. Allah yardım etsin, yapsınnar sana bir evcääz, nicä düşünersin. Bu zanaatını sän dä ötää dooru götür. Стефанида Карасини намерена в Санкт-Петербурге создать гагаузский музей. Здесь она планирует собрать и разместить предметы быта, одежду и народные изделия. Светлана Димитрогло, Григорий Ставилов, Ирина Резунец. Новости ГРТ.